Assalamualaikum. Ah, iyo, Mak Nom. Waalaikumsalam. Ah, iyo dah. Ah, kaba kini, kaba elok bantuak, oke. Lah malam manelpon. Alhamdulillah, Mak Nom, sehat. Ah, iyo, itu mangkonyo ambo telepon Mak Nom kini. Ya, karano proyek itu akan dimulai. Alhamdulillah, lai, ya, proyek tu ka kito jatuahnyo. Oh, lai ka awak yang di proyek tu, ya? Iyo, iyo. Ah, ya. Ya, insyaallah, Pak Nop yang akan mangarajoan. Jadi, di ma Pak Nop kini? Di rumah, sadang maetong-etong, nyo ado ka dietong-etong saketek. Jadi, ambo tunggu Pak Nop di U Cafe. Oh, di U Cafe, ya? Ah, yo, ambo OTW. Ah, assalamualaikum. Adi Sugiro. Ah, ambo tunggu ya. Adi, yop, yop, yop. Waalaikumsalam. Andeh. Banyak dah. Dah siap. Alhamdulillah, modeko lah. Yo, manunggu Pak Nok mah. Ah, jadi baa jadi proyek tu dah. Yo, bia jaleh lo, eh. Kan lai macam biaso jo kan? Iyo, itu nan ka disabuik, Nok. Karano apo? Proses iko ko sangaik rumik, beda pado yang alah-alah. Jadi, mangkonyo ambo ajak batamu Nok kini, tujuannyo adolah ambo ingin mintak tambah. Biasolah, presentasi untuak apo, yo tantu ambo mintak tambah, agak payah maurus kini, Nok. Ah, tu di si Nok lai tu. Oh, bitu dah, ya. Yo, proyek ko kan lumak kakok namo lai, Bah. Yo, di ambo tu tantu ambo kalkulasian dulu. Ambo etong-etong lah baliak. Kok lah ka lai, kok ka indak tu, ambo kaban lah ko dah baliak. Kalau kini tantu alun bisa ambo jawek lah, iyo indaknyo tu. Itu mah yo. Ino satau ambo, si Nok ndak dikalkulasian bana, alah jaleh ujuangnyo baa, yo nak. Tapi kini, iyo nak baa tu lah. Mau manuruik sajo, manunggu kaba. Yo, ambo berharap memang proyek ko memang si Nok yang mangakok gitu. Takana dek ambo dah, lokasi ko di ma ti dah, ya? Bia jaleh lo, ya, bisa lo, kok jaraknyo bisa jadi bahan pertimbangan lo dek ambo nanti. Kalau tambah dakeknyo kan mungkin bisa jadi terjadi yang dah mintak tu. Lokasinyo masih di Kabupaten Tanah Datar juo, tapeknyo di Kecamatan Sapuluah Koto. Itu di komplek Pondok Pesantren Nurul Ikhlas, ya, itu menambah lokal di situ. Lokal kebetulan, komplek Nurul Ikhlas ko, namonyo mengembangkan tingkat pendidikannyo ke Sekolah Tinggi Ekonomi Syariah, Manawa Salwa namonyo. Jadi, di situ kito akan mamulai proyek ko. Jadi, ambo harap Nop lah yang mangekok. Oh, di situ dah ya. Lai tahu ambo tu mah. Ndak baa doh, bialah ambo cek nanti ka lapangan. Ambo pamit dulu ka manyudahan etong-etong proyek tu mah. Proyek nan di dakek Baiturrahmah. Iyo, sadang dikalkulasian lo kini dulu gitu. Kan ambo pamit dulu dah ya. Ya, jadilah, kontak-kontak se nanti kalau baa di lapangan ya. Kalkulasian lah dulu, ambo menunggu kabar dari si Nok. Nah. Ah, jadi dah. Ah, ambo pamit dulu dah ya. Jadi, jadi. Ndak minum ke dulu? Eh, jan lai, bisuak lah. Ayolah. Jadi, jadi, jadi. Kalau paretongan jo Sinom ko lah mulai rumik nampak. Cubo dicari pamborong lain, Moy. Assalamualaikum. Apa kaba? Waalaikumsalam, Da. Ya, Da. Sehat? Alhamdulillah, sehat. Itu mah, Pak Yan. Ambo ado kaba elok ko, ha. Ya, ado proyek untuk penambahan lokal di Sekolah Tinggi Ekonomi Syariah Manawa Salwa yang di Sepuluh Koto. Ya, jadi ingin bakarajo samo jo Pak Yan mah. Oh, kalau jo ambo, insya Allah aman tu. Yo, kok lai aman, alhamdulillah. Nan ambo tanyoan bukan aman itu. Oh, bara presentasinyo tu ambo. Ya, karano proyek ko malalui ambo kini ko. Mangkonyo ambo adoan ka Yendra kini. Ya, baa dek Yendra. Yo, baa paretongannyo, Pak? Ambo tantu jatah ambo paralu lo, ambo kan. Cuman bara presennyo tu ambo, gitu ah. Karano malalui ambo ko proyek ko ya. Jadi, tantu ambo ingin lo mandapek bagian, bara persen tu ambo. Tong dulu, kalau itu jo ambo suah aman tu, Pak. Jan Pak rusuah lo lai. Tong se bisuak lo. Jadi, jadi, jadi. Itulah, Pak Yan. Nanti dihubungi baliak. Jadi, Pak, aman tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Halo. Yo. Pak Yan. Yo, Pak. Pitih kan lah ambo transfer sasuai yang Pak Yan minta. Baa karajo alun Pak Yendra ka kako? Zaki, Zaki, ma lah anak ko. Jaleh proyek tadasak, ko takaja, lambek lo tibo ni. Kama lah anak ko. Oh, Pak, talambek, Pak. Duduak, duduak, duduak lah. Ki. Ko ado proyek baru mah, di STAS Manawa Salwa namo. Jadi, tolong dicek ka situ, baa kondisi terakhirnyo. Nyo ado ka nambah lokal katonyo, patang tu ado yang nelpon. Awak ka ngakok tu. Di STAS Manawa Salwa nyo nambah lokal katonyo. Bisa cek kan? Tapi proyek tu si Andra yang mamborongnyo. Yandra ma ko? Kawan kuliah yang awak carito dulu ka Apak. Oh, iyo, iyo, iyo. Lai takana dek Apak mah. Iyo, bialah. Kalau jaleh tu mah. Alah, sabana dah repot tu, yo. Sudah nyo ado ka awak. Kini si Andra lo namo. Iyolah paniang tu. Nyo ado apo? Deh, entahlah. Paniang ini mah. Yolah, pai baliak lah. Nan kalamak di awak, sidik nampak dek ko. Nomor yang Anda tuju tidak menjawab. Alah. Yo salah den. Diaruak untuang gadang lah. Makan den. Saparuah bakirim pitih, nan barang ndak dikakok doh. Bakalai bahan bantuak itu juo baru. Iyo ka Sinop juo baliak ambo ai. Eh, alah, tumbuah dah. Abih padi di jawi. Hah? Lah, jadi, kalau leh dah tu nak, pokok salasaian proyek capek. Bisa lo, ambiak proyek yang lain satu lai. Lah, ko anggota tolong jago, jan lambek-lambek jo. Patang ado talambek tibo kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siko Sinop mah. Yo, duduak, duduak lah. Lah, duduak, duduak lo. Wah, sadang, lah sudah maagiah apo lo kan, di antaro lo. Ah, kaba malam tibo mari ko. Biaso-biaso, eh. Model ko mah, Nop. Proyek yang ambo sampaikan patang. Iyo. Kan ndak ado konfirmasi antaro kito. Ndak ado komunikasi lebih lanjut. Ah, tunggu dulu lah. Tanpa konfirmasi atau lah langsung alih-alih je ka urang? Yo ndak? Ternyato proyek di Padang Panjang tu, di Manawa Salwa tu, si Yandra yang akok. Yandra tu kawan kuliah awak tu, Pak. Uda ndak paralu banyak carito. Ambo lah tahu sia Uda sabananyo ko mah. Ndak paralu Uda jajalin lai doh. Adeh. Iyolah salah ambo, Nop. Kalau model itu, ambo minta maaf. Kalau masalah maaf, Da, jan ragu Da jo ambo. Ndak minta maaf nah, Uda lah ambo maafkan mah. Jadi kok kateh, kito ndak urusan lai. Bos, gara-gara pitih ndak barani, Bos. Ah, masuak tu. Ndak ka barubah iman gara-gara pitih tu doh. Gara-gara pitih, Bos, ah. Ndak batambah iman, ah. Pitih bisa dicari, yo nak? Bisa dicari, nak. Awak lai urang tahu, tapi ndak saketek alah, pitih mangana. Padahal dak iyo tahu di untuang. Cuma sekolah tinggi-tinggi, perangai ndak berpendidikan. Yo cangok nah jo pitih, Pak, nah. Bos. Ha, alai. Apak tadi tu lah gaek dak, lah bontanah pitih mangana, Bos. Kini ko, bia ajo lah urang tu nyo urusan nyo. Karajo banyak kok sudah lai. Cak karajo awak fokus lai. Lah, ndak paralu tu pikia tu. Lah, kau baliak lu, bisuak sobok lai. Ah, jan marah lai, Pak.